Genesis, Mosi laibu khatna. A tungin Pathian in lei leh van a siam hi. Lei tuh lim leh mel neilou in a vuak kia ahi a, tui thukpi tung mial in a mial hi. Pathian Kha in tuite tung a op khum hi. Pathian in vak om hen a chia, huchiin vak a hong om ta hi. Pathian in vak a en a, hoih a sa hi. Huchiin Pathian in mial apan vak a khenkhe ta hi. Pathian in vak sun a chi a, mial zan a chi hi. Huchiin a ni khatna ah nitaklam a om a, zinglam leng a om hi. Pathian in tuite kikal ah vansin om henla, huai in tuite apan tuite khenkhia hen, a chi hi. Pathian in vansin a bawl a, vansin tunga tui omte apan vansin nuaia tui omte a khenkhia a, huan huchibang a hong hita hi. Pathian in vansin van a chi hi. Huchiin a ni nihna ah nitaklam a om a, zinglam leng a om hi. Pathian in van nuaia tuite mun khat a omkhawm uhenla, gamkeu hong dawk hen, a chi a, huchibang a hong hita hi. Pathian in gamkeu lei a chi a, tui omkhawmte tuipite a chi hi. Pathian in huai a en a, hoih a sa hi. Pathian in lei in loupate, anteh chi neite, theising lei a amau chi omdan ding bang zel a gah, a gah sunga chi omte omsak hen, a chi a. Huchibang a hong hita hi. Huchiin lei in loupate, anteh amau chi omdan ding bang a chi neite, sing amau chi omdan ding bang a gah, a gah sunga chi omte a omsak hi. Pathian in huai a en a, hoih a sa hi. Huchiin a ni thumna ah nitaklam a om a, zinglam leng a om hi. Pathian in sun leh zan khenna dingin vansin ah tanvakte om uhenla, huaite chiamtehnate, hunbite, nite leh kumte theihna hi uhen. Lei tanvak dingin vana vansin ah vakte om uhen, a chi a. Huchibang a hong hita hi. Pathian in tanvak thupi nih a bawl a, tanvak thupi zaw pen sun a vaihawm dingin, tanvak thupi lou zaw pen zan a vaihawm dingin a bawl hi. Aksite leng a bawl hi. Pathian in huaite lei tanvak dingin vana vansin ah a koih a, sun tung leh zan tung a vaihawm ding leh vak leh mial khen dingin. Huchiin Pathian in huai a en a, hoih a sa hi. Huchiin a ni lina ah nitaklam a om a, zinglam leng a om hi. Pathian in tuite thilsiam tangthei hinna neite pawtsak uhenla, vasate leng leitunga vansin hawm heuhaw ah leng uhen, a chi hi. Pathian in ngapi liante a siam a, ganhing tangthei chiteng tui in a pawtsak a, amaute chi omdan ding bang leh kha nei vasa chiteng amaute chi omdan ding bangin a siam hi. Pathian in huai a en a, hoih a sa hi. Pathian in chi tampi suangin hong pung unla, tuipi tuite dimsak unla, vasate leng lei ah pung uhen, chiin a vualzawl hi. Huchiin a ni ngana ah nitaklam a om a, zinglam leng a om hi. Pathian in lei in ganhing amau chi omdan ding bang chiat in gante, bokvak a pai ganhingte, gamsate amau chi omdan ding bang chiat in pawtsak uhen, a chi a. Huan huchibang a hong hita hi. Pathian in gamsa amau chi omdan ding bang chiat in, gante amau chi omdan ding bang chiat in, lei a thil bokvak a paite tengteng amau chi omdan ding bang chiat in a bawl hi. Pathian in huai a en a, hoih a sa hi. Pathian in i kibatpih in eimah bangin mihing i bawl dia, tuipi a ngasate tungah, tunga leng vasate tungah, gante tungah leh leitung tengteng ah thu i neisak ding, a chi hi. Pathian in ama kibatpih in mihing a siam a, a kibatpih mah in ahi a siam, pasal leh numei a siam ta hi. Pathian in amaute a vualzawl hi. Pathian mah in a kiang uah, chi tampi suangin hong pung unla, Leitung luah dim unla, na thuthu un omsak un. Tuipi a ngasate tungah, tunga leng vasate tungah, thil hing leitunga bokvak a pai tengteng tungah thu nei un, a chi hi. Pathian mah in, Ngai un, leitung tengteng a anteh chi nei om teng leh sing chi teng, sing chi nei gah omnate ka hon pia hi. Na an ding uh ahi. Lei a gamsa chiteng kiangah, tunga leng vasa chiteng kiangah, leitunga bokvak a pai chiteng kiangah, hinna nei chiteng kiangah, a an ding uh loupa hing chiteng ka pia hi, a chi a. Huan huchibang a hong hita hi. Pathian in a thilsiam tengteng a en a, ngai in, hoih a sa mahmah hi. Huchiin a ni gukna ah nitaklam a om a, zinglam leng a om hi.